Traken iti kaldingket may sa pagsapulan ken habi dagiti Pilipino. Ditoy nga ado ti manggangandat nagtaraken iti kakastoy kang runana kadagiti adda iti away apaset iti probinsya. Basar ti panagadal ket kaldingket agar anak iti maysa wenno dua. Ngem na isang sangayan iti namamo tayo at tagasusugaen pasukin ni Ilocos Norte. Gaputa saan laeng nga maysa wenno dua no di ket di lima ti inpas nga iti kalding na. Tibrid ti kalding ket may sa bower ken iti ama dagiti urbon ket bower metlaeng. Kuna ni Mrs. Teresita Dancel makin kuha ka dagiti kalding ket pudda apaldo ken na benas da gaputa dakkel daytoy agrasya para kadakwada. 20 years Kasi adot ti kalding ko di sarat pay sa idi nag-transfer kami ng may ti susugaen. Nang itutak ti may nga po unak sir yung napaadok nailaklakok ket pinaduman sir nga adong iti lang nabatin sir ata am panapintas ti breed na ngamin nga talaga napintas pinaganak ni sir. So nga kasi napo Diyos ko nila adong man di iti anak na sir. Kaya amok lang kami tay na udi nga pinaganak na talo lang sir. Nga may tatamutan limamutan sir. Iti unig 20 years sa panagtartaraken yung ti kalding ma'am dito pelang ti muna gundawi nga aganak ti taraken yung ti lima. Un sir kasi tupat lang ti dati. Ngayon may tata lang ti lima. Ngayon idibuntis iso na ma'am nadlawan nyo ba nga sa bali daktil bagbuksit na? Un sir aber may kakasi nga magmag na. Ala usto ta talulat ta siguro kung nakot sir ang idi agpagpaganagak ti mga 11 o'clock ti 15 sir. Sirabi ma'am. Un sir. Nagsasarong no ti talo. Tapos nagsardeng ti nabaybayag basit sir. Naganak manen. Otro manen. Karkaray kay manen sir. Apay nga taganak nga tapay. Kunak sir ata nagadumot ti anak mo. Kadang mo matarakan unay no ka. Namo mapasuso ko na kami sir. Adamot man may san. Kani naka dumdum po damot sir. Na kuadamot mayat-mat. So nga, pasusuntan ko na ni lakay ko, sir. So, paggatasan ni sir barong mabiyag na ligito. Iti agdamakit digiti kalding ket ada iti nasaya at akasasaad ken imbata di Mrs. Tessie asan isunang agsardeng agyaman ken ni Apo gapu kadagitoy a blessings. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen. IFM